man an snáb ní ra man an éan chusan isce go dtí hart a gábhlíonn go lechan. So hasam me le báisiún isce marad sa chiisnach chun ma éan isteachán agus a siad amach le cleachta. Tá Barbara i duna éachta agus í a snáb an tunda. A snáb is inis meán go hinnis mór, ní cholagan a bhachan anna dhéana. Tá túfas trína le gceist agus caithe tú a bheith ná de chluigeann na chuirsís agus gan bheith cuiinú ar rud be ach an snáb a dhéana. So is mise Barbara ní gan éile íhríon agus tá má dtíana snáb wai inis meán trá teach go inis mór Port A trasna súnda a Dr. Súnda Bhíora ara nó Gregory Sand le airgid a bhhailú le haid ba tarhala an áin. Is clánaí éascach mé bhí me heidig éascach agus bhí burt deharlam agus defurlam a géascach. Is inis mór áin mé ó hús agus tuigeann muid mar ilaní I lug sílam chotáhachtach agus tá ba tarhala go muintir an áin. Comaisteach gar an tála agus be sin an líam síisteach agus sin be sin an snábhaisteach lábhail agad an tála. Agus sin cúneall ar tíir te? Yeah. Tábhair trá a bheith trasla bhfuil sin acht a bheith a Barbara bheith sin an sláb mála tin into dáil an sula gníir sin a pantaid Tá haid a go PC cian an kilometer le bhí gceist a sláb a tá hoppa bhuiáid agus chun an ránt. Hi, Padder, come chip, Padder. Oh, Paddy, shoot. Oh, don't with some mod. Don't with that some mod, Padder. It's a pretty hit like of the spam. Tá ansásta go sé dínta. Bhí bagad be go bhhaig an ir se rohanna, bhí sé rééisint a ciún. Tháinig daoine amachchan ina smeán agus bhí daoine seo ag an trán seo. Birthday bhí sé sinínta a daoine ag cealagus an takeíocht a spáins gon orna láil an áin. Na bhí me stábh me míúid orna láil an áin agus go háirí freisin stoi is buine a bhása mar a bothú dragotí fearr a síos a blianta.